Awe nochi tabata asina importante pa e kristiannan ku nan a korda di hopi detayes di loke a sosodé kon Hesus a nase, e dia ku Hesus a nase. I si bosnan ta bai den evangelionan den nasementu ku ta konta nos e nasementu di Hesus, bo nan ta bai haña orarionan, e dia, ken tabata komo gobernador, ke men ku tabata importante pa e pueblo kristian sa ku esaki a sosodé di bèrdat, ku no ta un historia ku nan tabata pasa pa otro generashonnan, sino ku tabata algu históriko ku berdaderamente a sosodé. Algu ku a kambia e historia di humanidat kompletamente, ku inklusive despues di Hesus su nasementu nos a kuminsá konta e añanan. Un, dos, tres, nan ta bisa a pasa dies aña, a pasa kuarenta aña, sinkuenta aña, shen aña ku Hesus a nase, ku e momento ei a susedé. I nos por bisa a pasa 2024 aña ku Hesus a nase. 2024 aña i Hesus a kambia kompletamente e historia. Si nos ta bai den e detayes di e historia di Hesus su nasimentu, nos ta wak ku mayoria di hende tabata drumí na soño. Nan no haña sa ku e Mesías, esun ku hopi hende tabata sperando, esun ku despues, 30 aña despues, ta kuminsá prediká, sana hende, kura hende, esun ku 33 aña despues lo muri riba krus i salba e pueblo pa medio di krus, nan no tabata sa mes ku e Mesías a nase. Algun reinan mago tabata bin ador'é, busk'é, buska e strea ku tabata guia nan. E rei Herodes a yega di tende tambe, pero ku yalurs den su kurason, el a buska e rei ku a nase, pero no pa ador'é, sino pa mat'é. Un historia trágiko ta susedé despues. I e Rei di reinan, Señor di señornan, e di dos persona di Santísima Trinidad, su mama, la Virgen Santísima, i San José, ta buska un lugá pa nan keda. I tur hende ku tabata na soño a sera porta pa e famia santu. No tin lugá, sorry. I nos por bisa, mi rumannan, ku lamentablemente te ainda ta sosodé meskos. Te ainda tin hende ku tin su selebrashonnan den temporada aki, pero sin Kristu. Nan no ta invita Kristu den nan bida. Nan no ta permití pa e solo ku ta nase por lusa su kurason i su mente. Awenochi nos a kuminsá den oskuridat pasobra esei ta e gran nifikashon di e Anochi Santu, ku Hesus ta nase i su lus ta plama henter mundu. San Juan, evangelista San Juan, den su Evangelio e ta bisa ku e Palabra tabata Dios i e Palabra ku tabata Dios a bira karni, a bira hende meskos ku nos. Ku Hesus, ku tabata e lus di mundu, a bin na mundu, pero e mundu a rechasá e lus i a preferá keda den skuridat. I ta paresé ku esei ta historia di humanidat, i Papa Francisco awe den e dia ku e abri porta di misericordia pa mundu henter ta pidi, por fabor, E aña aki di misericordia sea un aña di pordon. Papa Francisco tabata bisa bosnan cu awe a tende e yamado di angel manera guardadornan di carné, cu nan ta mira señal cu un baby a nace den un pesebre. Wak e señal! E señal di Hesus su nasementu e ta un señal pa nos tur. Risibí e lus di Cristo, mi rumannan. Aseptá e lus di Cristo. Laga e aña aki santu ku nos ta kuminsá ser un aña di renobashon espiritual. Renobá bo bida, bo bida di orashon, bo bida di práktika religioso. Laga Dios drenta di hopi mas forsa den bo bida. No bisa solamente ku bo kere. Hopi hende ta kere. Ta kere ku Dios ta eksistí, pero nan no ta laga Dios drenta den nan bida. Mustra nan e lus. Kita oskuridat for di nan bida, nan kurason. Ta parece y esey ta tristeza mas grandi cu e mundo a prefera keda den oscuridad. E bon noticia Papa Francisco tabata bisa ta cu Jesus a nace pa nos. Y Jesus su nacimento ta keda renova cada bes cu nos celebra Jesus su nacimento. I awe ku gran legria nos por bisa bèrdat. Ta bèrdat, Hesus a nase pa nos. Hesus t'ei pa nos. Anto nos por bisa otro awe nochi, Felis Pasku di Nasementu. Felis Pasku di Nasementu. Bisa su konta banda di bo, por fabor. Felis Pasku di Nasementu. Felis Pasku, Felis Pasku. Hesus a nase pa nos. Felis Pasku, Felis Pasku, Felis Pasku. Ora el a deseá bo felis Pasku e tin ta tin sonrisa den su kara pasobra el a sema con tiki laf ese kumindamentu ei, no? Un bia mas pero con sonrisa den bo kara. Felis Pasku. Bo ta kontento? Bo ta kontento? Nos ta kontento. Felis Pasku. Felis Pasku. Felis Pasku. Felis Pasku. No tene miedu, Hesus a bisa tambe diferente bia. Awor mi rumannan, kuminsá tende di Hesus. Si bo ainda bo no a yega di lesa un evangelio, kuminsá lesa un evangelio di Hesus. Pasobra e lus ku a bin nase a papia, a siña nos tantu kos ku nos tin ku siña di dje. Anto nos tin ku lesa su Palabra. Kiko Hesus a papia? Si e ta e lus ku a nase, si e ta e lus ku a bin lusa i kita tur oskuridat, kiko e lus a bisa? Kiko e lus a siña? Pa mi por biba mas kontentu, pa mi ta mas felis, pa mi por sali viktorioso den e mundu aki ku tin tantu doló, tantu tristesa, tantu sufrimentu. Pero Dios a bin mustra nos un esperansa, un lus. Mi yu, mi t'ei. Mi yu, mi por yuda bo. Mi por lusa bo kaminda. Permití mi, laga mi. Sombra Hesus i Dios no ta obliga ningun hende. Por ta, imaginá bo ku e den tempunan aki Hesus tambe ta bin bati bo porta. Pero nos ta tin asina okupá ku tantu kos, ku nos ta abri porta, nos ta bisa, Sorry, mi no konosé bo, mi no sa ke bo ta, mi no tin tempu pa bo awor aki. Of, mi ta un tiki brutu sí, ha, pero bo ta bo ta bo ta un tiki mas, mas, komo bisa? Mas respetuoso, no? Mas polítiko. Anto bo ta bisa, Sorry, mi awor aki mi no por atendé bo, mi tin hopi kos por hasi, sera porta. Anto, ke tal ku ta Hesus mes ta bati bo porta? E tabata ke drenta. Awe, Hesus tambe ta bati nos porta. E famia santu, nan a bati porta di tantu lugánan. Magina bo ku un hende si a risibí nan. Nan a keda den historia. E historia tabata otro. E historia por a konta ku un famia den su nesesidat, sin lugá por ta den su kas, nan a permití pa e famia santu drenta den nan kas. I e historia tabata otro. I nan por a keda den historia komo un famia generoso. Pero no. Ningun hende a risibí nan den nan kas. Pero por ta awe e famianan ku ta aki presente ku a bini awe nochi si ta abri porta pa Cristo Hesus. Amen? Pasobra mi sa, si bo a bini awe nochi, bo ta manera un di e wardadornan di karné ku tabata spierto, skuchando e palabranan i permitiendo, lagando Dios drenta den bo bida, den bo kurason. Dikon den e anochi ei tambe den silensio? Tin e kantika ei ku nos a kanta na kuminsamentu, O Holy Night, anto The Silent Night, ku e anochi tabata den silensio. I tin dia nos ta mester hasi meskos, keda un tiki den silensio. Bo sa ku si mi ta paga tur e fenan aki bo nan por skucha mi sin mic. Pero nos ta kustumbra a e sonidonan, a e bochincha ku nos tin. Nos ta naka nos hasi e prueba. Ta wak, yuda mi paga tur e fenan. Yuda mi paga e fenan akinan. Paga fenan, e fenan, paga nan. Esnan patras tambe, paga nan. E fen, paga nan. Un rato, un momento, no hori, mi ta bai sende nan un. Nan ta ripará? Hopi bia den nos bida nos ta keda acostumbrá na tantu kos. Bo tabata keda den bo kas, semper bo tin bo telefòn sendé, bo tin bo televishon sendé, bo radio sendé, abo no tin oportunidat pa keda den silensio skucha Hesus. Anto wak, asta koi ku a kuminsá sona, abo ta hasi bochinchi. Mi no tabata sa ku e tabata sona asina duru si, eh. Si un kachó ta grita pafó, bo ta tende. Bo nan ta skucha mi abor aki? Esnan patras tambe? Si? Esnan dilanti ta skucha mi? Imagina bo. Asina nos ta hopi bia den nos bida ku nos no tin tempu pa skucha Señor. Pero nos mester di un tiki di silensio, di paga tantu kos ku nos tin den mundu pa skucha Hesus su palabra. Pa laga Dios papia ku bo, duna bo ánimo i fortalesa. Kuantu bia nos tin ku bèrdat paga tur kos, wanta tur kos i papia ku bo Tata ku ta den shelu. Anto sigur bo ta bai tende palabranan di konsuelo i fortalesa. Mi yu, no wori, no tene miedu, mi t'ei pa bo. Ami ku ta e lus ku a nasi for di lo alto ta kita tur oskuridat di bo bida. Permití Kristu Hesus hasi presisamente esei. Pero, kiko nos tin ku hasi? Tin bia skucha i paga hopi kos ku nos tin ku paga. Amen? Muchanan bunita asina, hopi bon. Awor si sende airconan pasobra si e fren asina no, nan ta kuminsá soda. Sende nan bek. Si algun momento nos tin ku bai bek nos den nos bida normal, den nos trabou, den nos kosnan, den nos tráfiko, e hende ta bai bo ta koriendo bo outo, un un outo ta pasa kasi dal bo, nan ta sundra bo riba kaya. E mundo tin su kosnan, pero nos tin ku siña tambe. No permití pa e mundo kita e pas ku awe bo ta bai risibí i bo ta risibiendo awe nochi. I pidi Kristu Hesus tambe, Señor yuda mi pa mi keda semper ku e pas i ku e tur e regalonan ku Hesus a bin sende pa nos. Nos a pidi e promé diadomingu speransa. Nos a pidi despues fe. Nos a pidi despues alegria. Nos ta pidi despues amor o pas. I nos ta bin sende esun bela aki meimei. Mi por bisa ku ta e amor ku tambe hopi bia nos tin mester den nos bida, den nos kurason. Mi ta pidi pa mi bin dilanti. Kisas si tin algun famia, nan a pidi algun famia pa sende, no? Pasobra nan a lubida tambe. Pero nos por pidi nos nos muchanan bin angelito tambe. Bin bos nan a trese e niño Hesus i tur mucha tambe ta un hende ku ta trese lus den bida di tur famia. Abo Jose, San Jose, sende e bela blanku. Bin para kinan banda di mi. Kinan para wak nan. Si, wak dilanti. Mi ta pidi Señor Dios pa e bela ku aki ku San Jose a sende pa nos, pa e tambe sende den kada un di nos e legria di Pasku, e speransa ku e Pasku ta trese, e fe ku Dios ta semper kompañá nos, E amor ku hopi bia nos tin mester. E legria berdadero di Dios su nasimentu bria den nos den kada famia ku ta aki presente. Señor, permitina pa awe nan por gosa di e legria di bo presensia no solamente awe sino semper. I ku e lus di Cristo sigui lusa tur bida di kada un di nos nos kurason keda serka nos Señor Jesus. Den nomber di Cristo nos Señor. Nomber di Tata, Yu, Spiritu Santu. Amen. I un danki na Hesus, Hesus, Maria, Jose i nos angelito. Un aplauso pa nan.